Ассаламу алейкум, махкой. 25-гӀа август ду шун тахана. Селхана сарахь цхьа видео яра ас записать йина. Сайд-Хьамзат бохуш, Белоруссера, Минскера Москва дӀавоьдуш автобус тӀехь цхьа таг ву, и встретить вахьара аьлла. ТӀаккха Делан къинхетамца сийсарехь масийтта таг связе а ваьллера, цара дуьхьал бахана, иза встретить вина, тахана Ӏуьйранна 6-гӀа сахьтехь хьакхаьчнера и Москва. Цара дуьхьал бахана встретить вийра и, цхьаммо ма-аллара, хазаделлера суна. И цхьаъ-шиъ уже связе ваьлла, цара встретить вийр ву аьлча, кхин а нах, хӀан-хӀа, всё равно тӀегӀур ву ша бохуш, ша-ша всё равно гӀур ву цига бохуш, дуй, масийтта таг ваханера. Цхьаммо бахара-кх, накъосто, ша иштта вахана тӀекхаьччу хенахь, цига бухахь уже ворхӀ-бархӀ таг ву бахара-кх, цига тӀевеана разный агӀор. И таг встретить вархьама. Дела реза хуьлда, хаза нехан санна чӀогӀа хаза орцах а девллера, мила ву ца хууш, шайн цкъа гина а воцуш, оцу нохчийн кӀантана хаза нехан санна орцах а девллера. Дела реза хуьлда шуна цига мел, массарна а, мел хиллачарна. Ас хӀинца сайна хууш берш, Дишни Веданара Юсуп вара соьца связе ваьлла, къамел дина дуй. Цул тӀаьхьа оцу дукха хьолахь оцу Юсупица связехь вара со. Юха Ӏуьйранна шаьш уже встретить вина, цхьана ресторане дӀа а вигна, шайн охьаховшийна, оккхал йоккха толпой нохчий. Ӏуьйранна 6 даьлча уже охьаховшийна нохчий. КӀентий, и Сайд-Хьамза встретить вина ресторан чохь Ӏаш, жижигалнаш яра царна хьайоӀуш, царна Москва жижигалнаш мичара йоьллера-м ца суна Ӏуьйранна 6 даьлча. В общем, хаза тӀелаьцнера-кх цара и чӀогӀа. ТӀаккха как раз до этого цӀа ван везаш, Шелара ИсмаӀал бохуш, Аюб бохуш цхьа ши накъост хиллера. Цара хаа а хиъна, и видео ган ма-гиннехь, цӀа ца воьдуш сецна и шиъ, шаьш шиъ. И Сайд-Хьамзат хьаэцна, иза цӀа а вуьгуш дӀагӀур ву шаьш шиъ аьлла, и шиъ буха сецна хиллера. И Ӏуьйранна цунна хьошалла дина шайн гӀуллакх чекхдаьллачул тӀаьхьа оцу Шелара ИсмаӀалсий, оцу Аюбсий, шаьш хӀинца цӀа доьлхуш ду, шаьш хьо ларвеш Ӏаш дара, вало, цӀа вуьгур ву вай хьо аьлла. Уьш новкъа бевлла, хӀинца хӀокху сахьтехь вайна исдаьлла вайна, хӀокху сахьтехь Ростов чу кхочуш бу уьш. Дала мукъалахь, под утро делахь, иштта кхана Ӏуьйранна делахь, уже цӀахь хир бу. ТӀаккха и Сайд-Хьамзат ша Ӏаш волу меттиг оцу юьрта, иштта лаха а леха, церан воккхаволу вешин номер карайина, цуьнга вистхилла. Иза уьш хьабогӀучу хенахь дуьхьал вогӀуш бу уьш а, гергара нах а, шайна иштта цӀа вогӀуш вуй ца хаьара, связь яцара шайн цуьнца аьлла. Цундела оцу цуьнан воккхаволу вашас чӀогӀа цунна сагатдинчарна, цуьнга мел хьаьжчарна чӀогӀа шаьш юьхьӀаьржа а ду, массаьрга Дела реза хуьлда аьлла хьара баха, оцу Минскехь Мухьаммад бохуш цхьа кӀант ву оцу Минскехь. Цо ма араваьллачу хенахь масийтта баттахь цунна цкъа гостиница снимать еш, юха квартира снять йина, цу чохь латта, иштта и цунна хьошалла, иштта Ӏуналла деш, цунна яа хӀума латта еш, под надзором лаьттина и Сайд-Хьамзат цига цхьана хенахь. Дийнахь шозза отмечаться дан дезаш волуш, цхьаннахьа дӀасавала а йиш йоцуш, болх бан а йиш йоцуш, цхьа домашний арест санна, оцу чохь иштта Ӏавийша ситуация хилла цуьнан. Масийтта баттахь оцу Мухьаммад бохуш кӀантара, бакъдерг дийцича, хӀинца цӀера мичара ву ала ца хаьа суна, цига Ӏаш ву-кх и Минскехь. Оцу Мухьаммад бохуш кӀанта ша волччохь и цкъа гостиница снимать еш, юха цунна квартира снимать еш, цунна яа а, мала а латтош, шен хиг лелийна, шега далуш дерг лелийна оцу кӀантана. ТӀаккха и цӀа вогӀий соьга, и хаийтинарг а, оцунна орца ваьлларг а юха а и Мухьаммад ву, тӀаккха Ӏуьйранна хьакхаьччу хенахь а встретить виний те и бохуш сагатдеш вара и, Дела реза хуьлда, Мухьаммад, хьуна а Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀокхахь Ӏуьйранна дуьхьал баьхкинчарна хӀинца и Юсупий, ИсмаӀалий, Аюб боцург, суна вукхеран цӀераш ца хаьа, кӀентий, шуна массарна Дела реза хуьлда, чӀогӀа хаза гӀуллакх дина-кх аша. ХӀунда аьлча гергара воцуш, кхин цуьнгара оьшуш хӀума а доцуш, и нохчи хилчхьана, цунна гӀо оьшуш хилчхьана дуй, хьа а даьхкина нохчичуьнга хьовсуш дара шу, и хаза нехан санна чӀогӀа мехала хӀума ду-кх и, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха иштта оцу Сайд-Хьамзатан воккхаволу вашас массаьрга иштта шегара Дела реза хуьлда ала хьара беха соьга. И цунна шен вешин мел лелийнарг а Дала сагӀа дойла, чӀогӀа шаьш юьхьӀаьржа а ду, оцу нахана хьалха яхь хета шайна. ЧӀогӀа доккха сагӀа даьккхина цара, боккха мел баьккхина цара, шайна Дела реза хуьлда оцу къамел хьегначарна аьлла. ТӀаккха сан доттагӀчуьнга дӀалаца.com, Русланга Дела реза хуьлда, Руслан, через твои каналы, через твой Инстаграм, через свой сайт сразу дика нахал делара и гӀуллакх дуй. ТӀаккха хийла нах а карийра шабеш ца хьовса, Дела реза хуьлда, Руслан, хьо вацахь йиш яцара. Дала аьтто бойла шун массеран. Ӏуьйранна иштта под утро делахь а, уьш гӀала хьакхача безаш бу. ТӀаккха уьш хьабогӀучу хенахь, Дала мукъалахь, со царна дуьхьал гӀур ву. Единственное, Сайд-Хьамзата шайн съёмка йойтур йоций хаьа суна, хӀунда аьлча камера хӀума а кхега, иштта цхьа рекламаш чӀогӀа ца еза цунна дуй. Тем более шен иштта бала хьегна араваьлла волу. Но дуьхьал гӀур ву со, Дала мукъалахь, тӀаккха. Нагахь санна цара цхьа жима яйтахь, церан цхьа жима съёмка а йина, юха гайта а гойтур ю шуна. Дала аьтто бойла массеран, Дала вовшех эша ма дойла вай, Дала барт цхьаьна бойла нохчий, миччахь белахь хӀокху дуьненахь. Ӏадика дӀадойла.